الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هذا أسلامو مبلا جلفوني أسلامك فوليكاين نوري. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله أما الله تعالى دلي naka sebagaye amba deli naka fangaye amba Allah ta'ala deli naka hinay bana jugumina binendo andala ante banay bofando setanye seba Allah ta'ala de ale Allah ta'ala mi dafon bela jele daba may ale Allah ta'ala mi ko bela jele la tigabay ama ale Allah ta'ala deli aka gelen wuli kabo ambela jelen kuna ala ka ya fanga islam su bela jele ma ala ka on yerenya kanta don kono ya rabbal alamin. ولما نسلموا أما كتاب منا أودي أشر وصايا للوقاية من الوباء الذي كان تاني غنادو كان كيسي كابو بلاوكوما كان كيسي كابو فتنة جوما كان كيسي كابو بنا جوما أما الله تعالى دلي على كنين أو بلا جلين كيسي كان تانغا أين لدلكا أين فلا فلا فلو أفلو فلو أودي دووي كافو دووي بافو sogoma siɲɛ saba i b'a fɔ wula fɛ siɲɛ saba. Ni mɔgɔ min y'a fɔ siɲɛ saba i ka da la k'a fɔ i bɛ Alahu Taala ka bila kɔnɔna la, i bɛ Alahu Taala ka kɔlɔsili kɔnɔna la fo ka taa su ko. N'i y'a fɔ siɲɛ saba su fɛ fo ka taa dugu jɛ i bɛ Alahu Taala ka tanga kɔnɔ, i bɛ Alahu Taala ka kɔlɔsi kɔnɔna la. Ala ka nin aw bɛɛ lajɛlen kɔlɔsi n'o de ye bisimilahi ladi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa as-sami'ul alim. An tɛmɛn'o kan. Ladilikan filanan o ye balawu jiginen kɔfɛ sa k'i to degun kɔnɔ k'i to hami kɔnɔ i kan ka min kɛ ka weleli min caya o dɔ de ye k'a fɔ la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minal zalimin. K'a fɔ batoma foyi tɛ tiɲɛ na n'a batoli bɛ maa nafa batobaliya bɛ maa tɔɔrɔ fana kɛra Alahu Taala kelen sanuya bɛ Alahu Taala ye i kɛra yɛrɛkun tɔɲɛbaga de ye i b'i yɛrɛ ka jurumu yira Alahu Taala la k'a fɔ e de kɛra yɛrɛkun tɔɲɛbaga ye. An tɛmɛnen o walanda la Ala ka faamu nɔgɔya aw bɛɛ lajɛlen ye. Ala ka fotaw kɛ sababa ma, Ala ka mɛnni tulo kunnali dan fana ma, Ala k'an kɛ jɔn ye minnu bɛ kumakan tiɲɛw lamɛn ka tila k'a labaara tuguni. Bi an bɛ wele ladilikan sabanan na, Ala ka faamu nɔgɔya ye. Ladilikan sabanan o ye jumɛn ye? At-ta'awudu min jahdil bala. Ni ka Alahu Taala ka tanga ɲini Alahu Taala fɛ k'i kisi ka bɔ yani jahdil bala balawu kɔda ma, dekun gɛlɛn k'i kisi ka bɔ o ma. Comme an nana hadisa in kɔrɔfɔli la dɔnnibagaw ye kɔrɔ min d'a la jahdil bala o ye fɛn jumɛn ye? O de ye kɔrɔ fila ɲɔgɔnna don. I ma ka kɛ balawu dekun ye, fantanya gɛlɛn b'i la ka tila ka denbaya fana caya ka fara kan. O la den caman b'i bolo, denbaya caman b'i bolo, maa caman b'i bolo minnu ka hakɛ ye ka wajibi ye a dun se t'i ye. A bɛ fɔ o ma jahdil bala, ka Ala deli Ala k'an bɛɛ lajɛlen kisi o ma. A kɔrɔ bɛ se ka k'o ye. A kɔrɔ bɛ se ka kɛ fana dekun dɔ nan'i sɔrɔ, dekun min a sera degré la, a sera niveau la fo i bɛ ka Ala deli Ala ka saya yɛrɛ k'i ma hɛrɛ siɲɛ kelen. Ni saya bɛ k'i ma hɛrɛ Ala k'i faga tellement que ko in gɛlɛyara. O fana bɛɛ bɛ se ka wele jahdil bala i n'a fɔ dɔnnibagaw y'a fɔ cogoya min na. Al-hadith an Abi Hurayrata radiyallahu anhu. Hadisa in minɛna Abu Hurayra la, Ala ka diɲɛ bɛ ka bɔ a ma. Ale Ala kɛra ka sahaba ba ye, sahaba min na a ka hadisa ka ca ni sahabaw bɛɛ ye. Ale Ala kɛra jɛɲɔgɔnya min kɛ, a ye sigi min kɛ Ala kɛra kɔrɔ ka Ala kɛra lamɛn sallallahu alaihi wasallam ka sɔrɔ a nana waati laban de la koyi. A ma Ala kɛra jɛɲɔgɔnya daminɛ la, nka depuis a donna silamɛya la a tuguna Ala kɛra nɔfɛ, a ma kɛ ni denbaya ye, a ma kɛ ni jakun ye, a ma kɛ ni foyi ye, a y'a ɲɛsin Ala kɛra nɔfɛ tugu de la ka Ala kɛra lamɛn ka hadisaw sɛbɛn Ala kɛra nɔfɛ sallallahu alaihi wasallam wa radiyallahu ani sahabati ajma'in. Wala Ala kɛra nɔfɛ tuguɲɔgɔn kosɛbɛ. Ale de bɛ wele Abu Hurayra. Ne dɔw b'a tɔgɔ fɔ Abdurrahman bin Sakhr. Abu Hurayra ta ale de hadisa in lakali.
أكو تقولي قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال كرتون كرا يتعوض من جهل البلاء قال كرتون ما ألو تعالى دلي كاير ما كشي كفعل كالي كشي كبو جهل البلاء ما نيبلو كودان يعني دكون كودان دكون جلع akara dembaya chairman bi bolo chuko tala baranyana matila soroti dembaya fana ka faraka ka jugune bada islamo ode be fa mesenin blara madon chamana ibi ma chamawe be kelena kuma oke ibe dembaya tigi chamawe iba mau chamaw chawlendo dugu nyefe mau chamaw be ko kalanta ko ke dugu nyefe ma chamaw be nu ferela obe kuma wera ma de ta jatemine o mi mo tela obe kuma fu yera mo ta do be ga fem yera fu ebe do ye du kono be balaw ke mo fe balaw kote komi obe kele jalon tige obe dimu yera ma a chama sursi ninde tumado dembe mi ba bula ka chama atara ba ke tuga mina dikumba ka atara be afo yero mina fu mo ta bulu dime baga nyete dime bagala o de kun sugu mana na dama dema bada islamo aka jugunde hodde gun sugu manana ima aka jugunde ala kira tumbe do ke aba ala dili ko ala ka kisi ka bo de gun yowanam walma de kundo kana ima bana sugu do ki soro walma hami gelen do kana ima nyana ma kono wati mina ibi sayere nata iba nyini ka sayere ka bo jiya kono fiyo hobbalo sugu ala kira tumbe ala dili ko ala ka kisi ka bonima ala islamo te fona kan ka ala dili tumabe ala ki kisi kaboni balawna nyogonaw kuma ila nyene odi wala mumini ka keleke bere mumini ka keleke mine mumini ka keleke marfa mumini ka keleke mine ode belebele bay dowi wala ala kira tumba ala taala dili tuma be ko ala ka kisi kabo ni fit ni balaw ko bama no de fantanya gele fantanya bi kan yani dembe yakata u bolo setiye walma ibe luwa sela so sara yere tibolo de kumbika hamibika sorote Allahu akbar kira tumbe ala deli ko ala ka kisi ka bonima wala amunu fana nawbe ala kira la degi am fana kan kani do chaya ka ala deli tuma be ala ki kisi ka boni na nyogonam no de ni de kun gelen ni ala kanina aw bela jelen kisi ka boama wa daraki shaka akuma ala deli fana ko ala ka kisi ka bo kunongoyama yani ikase kunongoya niveau ma ni bebe se ka ke geleya imbada islamo geleya sen kanila dugo kolo sanfra sen ka banay ibta mogodo soro ala kilemba katiya jombado aka ko benyesini do ala taala ma teddo murife atedo doma fe atedo koronfilla fe atedo turabu dala fe atedo kenya dala fe atedo ma fleli kala fanshi de fe nga bana dobe chwaka geleya dobe chwaka geleya mi na ba se kunongoyama bawo atese ka limeneya geleya inkono atsenga limeneya bana inkono ate ala ye bana inkono abeti nyesi o fleli kala nunu de ma abe kafiri abe sa abeta suma kono ode jonka se kunongoyama yi kanyana ma beke be ala ku bara de la ibe limeneya kuma fo de la ibi tawhidi bara de la nga geleya nimbe ni madoro ima se ka maîtriser de kumbe ni madoro ima se ka akumbe ibsenga kafiria ka mushriku yake ka flangafu yake ka sa ukan ka takata suma kono ode kunango yayi ala kanina obela jene kisoma wala ala kira tumbe ala jeli tumabe ko ala ka kisi kabo kunango yaka kunima kunango ya beka maugen abeka nyini ka bansoro obe ambeka bole kambe sama ala kanan ko kunango ya lafiya wala ibika kunandia barala ibika ala kilemba tia barala koni be tui kan doro ni ma tani limene be kunango ya na sababu ya wala ala kira tumbe ala taala jeli ko ala ka kisi kabo ni kunango ya na nyogonoma ala kanina obela jene kisi kabo kunango ya fen jumen kunango ya korote die kono warati bulu nafulo tibulu obe muso tibulu walma den tibulu walma so tibulu ni na nyogona olute kunango ya la kunango ya fen jumen kunango ya bada kuma ila nyine ode kunango ya mimbi seta suma konla
kunangoya min bi se tasuma kon lam wala jomi senga ke kunangoyi ibe kunangoya e kanyanamaya kono kasoro inyana fembela jilen bi bolo yani mo nyana fembe bi bolo muso bi bolo deum bi bolo nafuro bi bolo du bi bolo bol ma fon bi bolo ngauna tabe ikunangoya lendo ka sababu yake ni jigoe ka sababu yake ini ala che wala kunangoya e fende ala kira tuma ala taala deli tuma be ko ala ka kisi ka bo ama wasu'il qada adoye duwin kon la fanala ka ala taala deli ko ki kisi ka bo la tege jugumama bawo amba sabati ka fo ala taala de be ko bela jeni latike heren heretana ala taala de ba bela tike nga jugumante latike la ala be fami latike o bela jeni de kay nga fami be se ema e hadama dema abe toro nasura mabeima ala mana bana jugu chuma mika bana ko ni mabeima e bado bana ko tenyumay al nasro ala ya keni nyumaya de kama ala ya ke here do senga bo akono bo doka bana be ka sababu ya be islamia abe jugu nyumon ta be bara nyumon doka fantanya be ke sababu abe clean abe ala don abe tubi abe sega ko comme doka fama ya fana bisenga ke sababu abe ala don abe tubi abe sega ko ola ala be fami latike kika ala diri tuma be latike here lama ala ko di ima ala ki kisi kabo kuna yani latike juguma wala ni koko nabe kana a here lama kasambela jelema ala kira tume ala taala delimina wala ni ala kira ka duwa de sallallahu alaihi wasallam wa shamatati al-a'da dowin kon la fana adoy ka ala taala deli ala ki kisi kabo jugu la yele bonam jugu sagoyama kuma yere kora deni ala kira tume ala deli tuma be ko ala nkisi kabo jugu sagoyama amire ba famu chogoyamina jugu sagoy fen jume jugu sagoti soro fiu fo toro ko daki soro jugu sagoti soro fiu fo degun ko doki soro jugu sagoti soro fiu fo kamananga ko doka chuika i jugu sagoti soro fiu fo bana jugu ka chuika i jugu sagoti soro fiu fika kafira ki kunangoya i jugu sagoti soro fiu fo toro doka nyesima wala ala kira tumeni duwa ken ko ala ka kisi kabo jugu sagoyama mata salama jugu sagoyama ile na furada madema tumoto mako karsa kera jugu sagoy o korode ikuna ngoyara jugu sago koroy muyi o korode ita chena jugu sago koroy muyi o korode ikara jugu sago te hera yo mata salama jugu sagoy be bonede kono ala kanena o bela jene kisoma ala kangala jinu sabati wala ni ala kira ka duwa sallallahu alaihi wasallam kira tumbe duwa kenina abu hurairata ya fuchugani ode ibafo allahumma inni a'udhu bika min jahdil bala'i wa daraki shaqa'i wa su'il qada'i wa shamatati al-a'da'i adwa ode ni nduwa nunu munufle abafo nunu mako duwa al-ma'sum yani duwa munu do flitu kono bawo ala kira de ya sallallahu alaihi wasallam ala kira de tumi ala weleli ni wala nan fana shara kan dege ni wele chugoya ni na wode kay kosobe na ni mase ka arabu kan fo kanye ni shara ka afrika kan fana la ka fa ala mba nyini fe fantanya gala kan kisika bwama ala kuna ngoya ikan kisika bwama ala mba nyini fe la tege juguma ikan kisika bwama ala mba nyini fe jugu sagoya ikananke jugu sagoya de ala ni do aflede ni yakoro wala nga ni afu comme ala kira ya fu chuga mina wode sebeka en kosobe ala ka famono wahi ni do nunu ibsenga nunu fo taya kalanen ko fe ka suratul ibrahimiya kalam isigile ibsen kafu soli bane itlale salam blale ka seli la ibafu ni be do fu ka wato wati ibse kani do nunu fo ina fama rabbana atina nunu fo chuga mina rabbana atina fi dunya hasana beni do nunu fo chugumi ankan kan dege ni do na nyogono fanala baw do de mu'mini ka keleke mina islame ka keleke mina de dowe bona dugu tune ba aka ambe degun kono ambe hamin kono angani do nunu chaya
ويفن جمع اللهم إني أعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء هذه سورة نتوني أبو هريرة كريم على كريم أكو أن النبي صلى الله عليه وسلم على كراكو تعوذوا بالله من جهد البلاء نكراك يا مراكان يردي على كراكو أي تنغني ألف كابو فانتايا جلما أي تنغني ألف كابو فتنة جلما جهد البلاء أيا كرفو دي بلاو من بيتويكا ديكم من نيبه بلاكونو في بسايا نتا فجين لا تيجي بنيجا بويلا ودكون دبويلة جهد البلاء على كراكو أمانتوما كانغا تنغني على فكان كيسي كابواما ni jahadul bala min fle abi ma chama kafriya ni fantanya gele min fle wallahi summa wallahi ibi fato chama ya fa afrique ibi ma chama abi fo nunu na nyogono ko kunguli ni na nyogono de be kunguli si ara madem kunguli fe ndume ama dorokuta jine bana ma mine ga degina naka fantanya ya mine demba yang nana chaya atada ba so yoromi abita wari nyini mogo fe abi waru soro alla ba teno luka war sara juru bi chaya dekum bi chaya hamin bi chaya atada ba banaw fo yoromi atada ba ka dekum fo yoromi adaw laba meke ko be selal misiri mina o laba me misiri bla bo bena yi mogo to ko lu dem nu ya yi luka balaw deme yani bana be fantanye furate mabulu fentigi munu be misiri kona laba u bena hasidiya dawlula ubolu e bafo nunu ka fentigi yabe ende be selu no fe me degun ben kan be suma o tenga degun fura akwem be bonyo kono abe tu kono bafo kelena bafo boro dawlo du sube tien dembe yala halni mo gomi sogora be ke balawi ni muso kumana be ke balawi ni den kumana be ke balawi o be bonya ka bonya terite kila tu kono fo nyogo bela jelembe ba ni gele ya bonya na ni gele ya sugu de laban be ke kungule ya dama dema ni mani limeneyata abe kungulo wuli se ima abika donta aba bangolo abika limeneya tlaila aba tlaila madaslam o gele ya inde kamade ala kira sallallahu alaihi wasallam ako kanga tanganyini ala fa ala kan kisikabo ala kanina o bela jelen kisikabo adwo wi kono fana ko anga tanganyini ala fe kabo kunangoya fana matuguni ala kananke jon kunangoya mayde kunangoya fen jumay wode kikal dien latre ba lawanke bara jugui ebe bara fen ga binye sita suma dema kunangoya bara ukeli debe no ya ima ala so baro debe no ya ima wala ode kunangoya ka bara ke min bi sita suma kon lama kala kan kisika bo fanam katla latre juguman fana ala kan kisika bo oma ibeni do fana la tege juguma wala ni koko na ala taala balla tege ama aka bela jele ke here o koray di aka bege here ay hal ni ala banje anga nyini fen dola akofela ka ke here ala ka ko ke here ambulo fen do be kila e ka yeta la bi toro nga tumado fen ni ba ko fe o here de ima ni bela jele mbala nga hali here ko do be kiye e renyana ni here de ni kunyumali ngay bena ye allaba beke toro de ima beke balaw de ima nimbela jedembi wala latre herena nyuma jomba do ala amba nyini ala taala fe ala kaani ni aw bela jelen kisi kabula latre juguma made allaba fana fen jume wode wa shamatatil aada ko kan kisi ka ala dele ala kan kisi kabo jugu ka yele bonam yani kabo jugu sagoya kunafuni ni jugu ya me nabi ni sonja kika ala dele tuma be ala ki kisi kabo oma bo jugu te ni sonja fiu ni ka here ko meni jugu te ni sonja fiu ni isago keli wala iga jugu ni sonja kuye fen jume bo ma jugu tante al ni kara fato de ta soro dobe dimi koro
ali ni kera ko daramati kuna foi ti kuna ibta soro do kele ne ki ka jugui ali bita soro ni te kuma mami yere te kuma ala ya damina ala te kuma nyedo ate yelike le bita soro jugu bala janko e mo min be fla fara nyok janko e mo min be yani ko yelema janko e mo min bisenga ko ki yere yala jugu tiba wala ka do we fenjume ki bala jili ala kana ike jugu sawe ni ala kira ka kalande ala kira sahaba kalani de la sahaba we nyogon kalani de la islamaw kan ka nyogona kala ni na nyogona de la wala ma sembe ala taala la amelin duwo de chaya ame mori fala taga dabla amelin duwo de chaya ame soma fe taga dabla amelin duwo de chaya ame kolon fillaye ka toy amelin duwo de chaya ame turabu dalaye ka toy amelin duwo de chaya amanyisi ala taala ma ni ni duwo kita italai siga fo itala ala bi kushi kaboni balaw ko nunuma wala muna conseil fora ni yoro ila kren yana me fami nofe ode jahdil bala yani am senga mi famu hadisa in kono bawo ambe balaw bade kono bi ambe fitne bade kono ne bana jugu ne coronavirus yi ambo mi kono ka knyani oy ankan kani duwo wi fo ka chaya bawo balaw de do fitne de do abe torose mogoma abe mogo hakili hauja ni ya mekiga mogo fatura la tebema na fora bika mogo la bitoro na fora bika duko na tebe na ika ko jo abi hakili bela jere nyagabi wala kanga ala dili ala kan kisika bo ama nayni duwinke al nasurama banay ta toma nga banay ba yere duwin kono fangani yore fom banay ba yere duwin kono banay na nyogona chamo ko na be sama la tege jugumana Allah taala ban kisika ba bela jerem ko na be sega kunango ya sama Allah taala ban kisika bo ama ko na ba jugu ka yele bonali ki kisika bo ama Allah taala be kisika bo na fora ko coronavirus be mo mina jugu na kontande jugu ka kontani e ka do ko iko ala ki kisika bo jugu sago ya yala ni ala ka do weni minaw banaytini sorode ola angani duwawu chaya koma mena duwawu nunu fo kelengelen choya mina ngala nyine fen jumay amba fon fo ka kelle soy ka ke darsuye ka ke kelengelen fla fo ka ta setana imani Allah taala sonama ngala nyine muyi anga yere dega folila akuma te doranga lame kabla la naya lame anga dega fo chugula anga akoro nyini ka do mimbe fo akona anga famia anga barakeni ay wode la nyini node bidarsu fen jumambe segaka ibafo Allahumma inni a'udhu bika min jahdil bala'i wa daraki shaqa'i wa su'il qada'i wa shamatati al'a'da'i bade bi walandai alaka famun ghanin awi alaka limina wasabati bana jugun alaka dagata ka bandala islamen fora munu fatura alaka yafu bela jelema alako farashe du suka ambal maslame munu fanani bana jugun keleno kumine adon magawla bana jugun keleno kamunu mine akalangalawla akalambalula ambal maslame be fanfa ala ko bela jelen kisi kunyu mambo bana ikonlal ambal mo be fanfa ala ka be kisi ala ka ambela jelen kisi kabo bana torom ala ka ambela jelen kisi kabo bana jahaduma ya rabbal alamin wa hada assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.